Au bord des frontières et des portails du ciel, j'ai vu le commencement d'une route qui m'a fait traverser ces bords à la quête d'une image. Entre une palpable et une autre imaginaire, qui se trace au niveau de mon esprit. Un voyage qui s'installe et prend place en changeant d'angle de vue m'a induit à changer de perspective. Regardant de nous, entre les crêtes et les strates de ces lignées, me voilà devant un vaste où je me sens minuscule. Un enfant a croisé ma route. Un enfant bercé avec les murmures des crêtes, offrant d'une nature vierge et brute. Un petit berger accompagnant ses brebis qui se nourrissent d'une terre fertile. Quant à lui, la pureté ne fait que bercer son âme. Et elle n'a fait que bercer la mienne. Avide de découverte, je poursuis ma quête. J'ai rencontré des femmes au regard fort et à la fois doux, d'une beauté incomparable aux cheveux dorés ruisselant sur les épaules. Des femmes qui ont construit le fondement et elles en ont fait une société. Ce peuple fidèle à leur source, évoluant contre l'injustice du mauvais temps et de la puissance d'une nature rude, prenant refuge en elle et donnant naissance à des âmes. Des hommes où la musique a bercé leur existence et la pierre comme abri, forgeant en eux un corps solide. Fiers de leurs coutumes et un cœur sensible aux notes de la nature. Sur les paroles de Nather Koya que je raconte. Une histoire d'une femme qui témoigne de tant d'autres. Elles ont veillé sur des générations aux yeux scintillants, pleines de bravoure et de sagesse. أولا كان نتا كادي يخدم الناس نتا كنتي تخدم غتموت شفي غير ما تسافلي الجهة بودا بالعيدات محندا تيرحم بطني رحمة بط نتا كنتني ديرن يا عمرة تعزي غاتي رحمة بو نتا يقرا واحد غتمغار تيوا تيرحم بو يا كنتني رحمة بو يقرا تنكس دي إيوا إميم كس تاينت لافيتيت تستبلط تندير الجبسه اللي تيتسوى غاتاني يجري من تاع الجهاد اثاني خدمك اثاني الركان تاني تسلسل الحق كان يولاش ثوري الحق كان يولاش انت يلحق اخجي دير بودي دونيتي توتي الشماله ولي الشماله غلا بريق يعني نغا زيت نسيفاس نغا زيت نجاي داود نغا زيت نجاي سعاده سيفاس نغا يباس دي نهرو الشماله تاع خوج انت بعيد كان يكتيلي بعيد يكتيلي خاطر تو غادي النفس الذي برا اسمين حول دالين تخليل شاتي رحمه بهم يكشفوه هن فلاس يقولوا دي طخر فلاس الميكش مغات جالسلت مالو خليفه ايوا مشي دي الطخر على خليج يسلم على خليج لا القضاء باللوط اني يفكي صاد الله تاني سخط القضاء باللوط انا والله ما حركه السياقيه وتحرك غير السياقيه ديال نغا نغا الملائكه يفكي دابال خليج ويتخرج فلوس الميكش مار ديال تاعقد بيضات الاخبار تقول لنا اتنيه كان ستيس نشلا ديال سلتاقي الميتي تسعة هنا تسعة هكا ذريق ويتخرج فلوس الميكش مار ديال سلت
يا دا عسكري وكيك سكروا ديت وحدي ويناتو بالطوس ينال ولدنا على ترك النايله وعسكري وني الملائكه كان تيفوجن اي كنت كنري كتمرا تيخم جالو يموت راه دانيتي بلا حيان وانا كان كما يدا غير لازم تيام زوارو عقلي راه الساعه حتى كي غادي يسملل راه الساعه راني اذا سلنت الاخباري ولادي دريم ما رديتش كاع ندي دريم تورا كان داينه تنلحق يدري ولا شي يقال هاديك الحق نيفان واش الحق هاديك مالا سوين حول 10 تموت غير يموتن 10 تموت غير يموتن اسوين حول بغير يداوز بغير دارنا بغير اين توقت لنا يداود نيسن يغير البوماس اي تالا اكن لا نموت نديت مورتنا اكن متقلق نموت نديت مورتنا سوين حول كيماني القز نبوت نغربا هو سليمان نكلي سلا واحد نروح وحدنا وحدنا غير نوق وعذنان غير نتسدان ومش حرقن المال بوينت كاي ساعات دات ديال المال تشانت بوينت اكنت نزيه ديت سيتنا من عندنا تلقي غير نتسدى او تجي والو سنيرا غير كل نروح على صربوها اللي فسنا ونبوتا غاوسا ونبوشت من ساعات نروح ريال نروح ريال لاقي غاسمي بوكاينا كتسم زبر ميدش من تدار الا كانوا مزير جمعنا كاز نغاردي شكلنتن بون 30 مدن 35 مدن يبون نسنغ الحبس اسني غير مش لي يحبسن مسكين ورشة معمر ديسي البلوض بناتي ديرات فرحة باباس اسمك كني نغان الشيخ الضيف دي باب سليمان نغنش فرنسا تسنيرا كنت هذا شو ترجع سمحتي يا ناس خسرة لا اله الا الله محمد رسول الله لا يعني مش J'ai vu de la joie de vivre aux yeux des enfants qui ricanaient et jouaient dans les rues. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida, la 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 la. Voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, la la la. Oh, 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 yeah. A veces llega la lluvia para limpiar las heridas, a veces solo una gota muere en la sequía. ¿Y para qué doy? ¿Para qué? Si duele una vida es su vida. ¿Y para qué sufrir? ¿Para qué? Si haces la vida hay que vivirla. Oh yeah, voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, la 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 la. Rodovia SE.
J'ai vu un groupe de personnes en train de dessiner un homme. Les villageois m'ont indiqué qu'il vivait parmi eux. Sa voix donnait du souffle au village, mais ils l'ont tué. Et depuis, je ne cessais de le voir. Il a été assassiné, mais on garde sa mémoire. Je le vois partout. Je le sens auprès de nous. Je l'entends chanter assis sur un tapis vert de la montagne de Tési. C'est comme s'il nous regardait de près, mais loin des yeux. Je sens qu'il est cette étoile qui veille sur nous, mais qui s'est incarnée en un enfant, qui se cache au fond de ces ruelles, sous les crêtes poussiéreuses, une âme toujours vivante, mais hélas, on ne pourrait la capturer. ومنك ذي صغار قم انت المذلنت ولا نير الثاني ديما لنوسن زمير غرام سن زمير غرام فالسوث بضانك وذي شريح انا نفقنت السكس المحاين ولا شديني تزقل اثنقي كفاء تعدد العيون ولو يفوز الصبر في الورد يصدق سام يا ربي المعبود الرنود الرعود ذواين يغلبنا يا هيت سيف خاص زوجة أكيد تصدر الوضان محال بحملة أكيد حملة غدي سينيك شر وسان يورك تسيسر خاص زوجة أكيد